Talofa Samoa, ilo malefua mai le nei tae fo, ile alofa malanga leifa asoa le atua. Nau meia, tato tapua i le atua ili nei tae au. Ule lalolangi ma mea atu moai, o ale li ia. Ule atu lau lau mai e ununu fuai. Awa o ia lava na whaava e ina ilunga sami, ma whaava wai ilunga vai tafi. Tato talo mulanga pa ia. Whanau na watu mato loto le li ie. Se elilingi mai aloa nganga pa ia se whaatumutumu ina o mato loto taitua tasi. Ina ia mato whai eile nei tapua i ngai li pa ia mani malie. Mai i watu eile vi i ngai lau lava afio. Ono lo suafa malu o mato wole atuai. Amen. O le tusi whai tau o le nei aso e tusai ma le whaasinonga le tusi whai tau waso. Ale e kalesia kerisiana so whaatasi Samoa. Mo maile le evangelia ma reko, lo na mata upa se fulufa, whai upo mua mua e o le iwa. Ai o te fia wha mama whaina na le whai upo e walu. E whaapea, o awhionga pa ia alu tātou atua. Ua whai e ia le mea ua ia ma whai ai, wanau uina lo utino e whai ma whaata imuanga o lo tanunga. Whamanuia mai le atua le whaita wina na whionga pa ia, tō mau atu pēa ia te ia le vi ina, e o atu le whawawau. Amen. O le manatu au tū, o fuafuanga sili ua fuafuaina. O fuafuanga sili ua fuafuaina. The best laid plans. So senga luenga lava tātou te manatu e whaatino. O le mea mua ana tātou whaia. Whata oto se fuafuanga le lei. Se fofuanga mautu e lima taita ina e le whaatinonga atua. E na ia mauti noe ma whai o na ausia. Ma whaamali e ina o tātou mana onga i le taimi muli muli. E au noa ma se whai tionga. Whateita inga a fuafu e whai se maota po se lawa. E whaapealo na fuafuanga. E mana o mia se ata. O lona fua i le umi, o lona lautele, ma lona mawalunga. E fia se tupe e whaalu ai. A o fia foi e whaatu ai. A oi foi na te whaia. E pe e whapena ata pena penanga ma le sila sila mamau ale tangata i ana fuafuanga whaatatitia. Ai o whamatalanga ma reko. E pe i ona sa tatou whetawina. E matua ese mamao manatu malangona o e na moli mauina le ngai o inga le whawhine sa whaia i le whangu ala pasa. E le o manino mai fo i le tusitala le mafua anga na whaia i le whawhine le nei ngai o inga. Ai paule mea o loo atangia o le whete e na inga o la ngona ma le whaatinonga sa whaia le whawhine. Ia atonu o le taunga tātele o le whanga. Pole va ai maulalo fo i o tangata i le ngaluenga sa whaatino le neitina. Na afuai o na sae. Na afuai la na ia whaamasinonga wha le tangata. E peta i le o le sila sila le nā le ali. Na feta lai manino le ali ina ua ia whaafofonga i le o tangata. Aua nei whaalawe lawe. O le ngaluenga le tina e longo le lalolangi atua. I le mata ngofie ma le manoni. Awa o lana na fuafua ina le lei. O le ngaluenga na fuafua ina e le atua soifua. O se fuafuanga sa tapena mai i lona loto malie atua e whaia mo lona alii. O se ngaluenga e whaale anganga. Ai amu ia le neitina ua ia whaatau nuuni so fuafuanga alu tātou atua. Ua whai e ilanga ngai o inga ma whaataimuanga o lona tanunga. I oe le au whaafofonga. E tala lasi, mawinga lasi fuafuanga. Ua sila fia mai loa. O fuafuanga le lei ua fuafua ina mo ainga. Ina ia manuia whanau mo le lunganai. O fuafuanga ina ia manuia le nuu ma le tumalu. Fuafuanga ina ia manuia le atunu. Ato fo ima ekalesia.
Ale ai ni fuafuanga whaatititia. Ele ai se lumanai. O le fesili, o ai whama i te nei fuafuanga. O le tali. O e ua vea mataitai. O lo lātou lea na whatausi. O le taitai o ainga. Taitai le nuu, ma lea tunu. E maise o ikale e sia. O wā o manuia o malava e tafe mai lunga. O manuia o tangata lau tele. E whaalango lango ili tō whasa ili mamau. Ma leo tanga tu uloloto a e o tō fia e avea mataitai. Ale lei ono fuafua nei e manuia le lumanai. Ai ei foi fuafuanga tu uloloto o lo tātou atua mo i tātou. E pei ona tau whaapula mai e le tusi o mareko. E ui lava ina ta amimilo ai ma fuafuanga ale tangata. Aina manu malo lava fuafuanga poto ale atua. O fuafuanga ale tangata ele mawhai ona sopotu i fuafuanga ale tātou atua. O lona lava ia fina ngalo alofa. Ia whātau nuu mea tonu umalava. Lena i ulava i le sātau. Sātanu mia. Ma toi whātou ina i le aso tolu. I le pule ao ale tūso i fu. O ana fuafuanga ia. E le mo ia. Ai mo i le lalangi anga sana. Ina ia whaola ina. Amen. Tātou whaai i te talo. E sili ese lava oe le li e. Le atua o tangata Samoa. Ma le lalolangi atua. O le atua fuafua. O le atua mamana ma le paia. Whawhetai te le loa lofa ia i mātou. A wao ani whainga tā ma whi tā o le pongi sā ua tari mawai. O laua fio lava sa e leo leo. O lau fina ngalo lofa fo i ua mātou to e wheloa e ilunga le TV lima. I le ngaluenga wha misionari. I le nei lava asa fo e vivi ia e o mātou lotu. Mātou te wha fo i e le vi inga. A wā ua manuia Samoa atoa. I loa lofa wha soa. Pe ona mātou tu ina atu fo i le wha moe ngā loa atu no i le nawa i aso ua tuana i atu wha whetai tele. Whawhetai o whātaunu uina ma le manuia e au noa ma le mea tutupi. Whawhetai le mālosi ma le ola e te tulu i mai ma whai e mātou ona whātino ina mea mātou te loto i ai. Whawhetai le poto ma le ata mai o mea alofa ese lo mātou wola o tā leni o anga waa wa e au maia e whao ngā i ai lo mātou mālosi vi ia lava laua fio. Whawhetai lau le tu ulafua ino o tangata. E ui na mātou fuli tua ma oe le telo taimu. A o oe o le atua alofa i te le tau ina sui. Vi ia loanga le lei. Whawhetai le anganga pa ia o lau a fio e musu ina o mātou tangata. E maua i pele mawhana i taimi whainga tā o leo la nei. Whawhetai lau a fionga pa ia. A sili whawhetai le taulanga pa ia na saunia Yesu Keriso. Na ofo mai ilo na ola ato atoa. Ina ia maliu mole lalolangi anga sala. Ia tu maua tu le vi inga i lau a fio e o le whaavavau. Ai pangala valea leli ia i mātou o se whanau e le ato atoa. Wa esi la fia o mātou tangata lilo whaatasi ei ma o mātou loto. Le ei masesi o mātou e ato atoa i lau sila whanga. Whamangalo mai Samoa. Samoa i inei ma Samoa i whafo. Whamangalo lo mātou fulitua i ati o i teime solonga li le i leo langa. O le le sao na mātou sa wawali la wami o tonu. Telefo i o taimi a whaina i niso mātou so a tangata. I le ngata i a mātou la fonga o a mātou whai unga. Leli i e whamangalo mai i mātou. O mātou se ua whaia mali lua se ua whaia mali le mautino. Mātou te talo le totopa i o Yesu Keriso. Whamangalo te ito atasi mai i mātou. Leli i e lo mātou ta mā. Mātou te o e ia te ai o lo i lau a fio manuia e tele. Se e alofa, whaamanuia ia Samoa. Le whainga mā lo tau amata, pe ona e se la fia.
ia ngalelei la ua fio I fuafuanga uma le a whaatatitia. A wā se manuia o tangata lauteli. Whamanuia ia Samoa I nā tunu. Whamanuia I tamama tina matutua. O lo tapua ia whaiva o le atunu. Whamanuia I taitai o le atunu. Whamanuia I taitai o ekalesia. O ali ima whaipule ia fio anga. O tupulanga la lovaua whaatasi ai mana ia mātou whanau. Leli ia iailo o lofa. Whaamanuia taitu atasi ia te mātou. Moa pe I mātou le mawhanawhana o laua fio I le ni aso. Whamamalu mai o awa lofa I le ae ma le ifo le uta ma le tai o lau whanau. So se whaiva ma so se tiute. Mātou te la lafo mea umai laua fio. Whaatasi mai oe manuia ai. Ono Yesu Keriso, wala tuai la mātou tatalo. Amen.